Гьаб нужер росулъ гӀелму цӀалун баракат щварав, гьесул баракаталдалъун нилъер Дагъистаналъего жакъа кӀудияб баракат щола бугев, нилъер «Ассалам» газеталъул бетӀерав редактор ЯхӀяе кьолеб буго дица рагӀи. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьаб дуниял бижаралдаса нахъе, Адам гӀалайгьиссалату вассалам вукӀаралдаса нахъе, лъикӀлъиялда данде рагъ балел, канлъиялда данде къеркьолел, канлъиялда данде бецӀлъи, кидаго хӀалцӀубулеб халкъ тӀагӀинчӀо. РукӀана жиндир заманалъ жал Аллагь ругин чӀарал ФиргӀавн гӀадалги, гьединго БетӀергьанасда данде рагъулел Намруд гӀадалги, илдаса хадур МухӀаммад аварагасда данде, гӀалайгьиссалам, рагъулел Абу Жагьал, Абу Лагьаб гӀадалги. ХӀасил, дуниял бижаралдаса нахъе лъикӀлъиялда данде къеркьолеб квешлъиги, канлъи свин гьабизе хӀалтӀулеб бецӀлъиги гӀадамазулъ камичӀо. Гьединго хирияв аварагасдаса нахъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул халифабазда данде рагъ гьабуна, гьездаса хадур гӀалимзабазда данде рагъ гьабуна, гӀемерисел гьезул церехъаби чӀвана. Жакъа къоялде щвараб мехалъ хал гьабуни, нилъеда данде жугьутӀазул политикаялда рекъонги, цоги-цогидал капурзабазул хурхиялъги хӀалтӀулеб, коммунистазул заманалъ, мисалалъ босун, тӀарикъаталъул бутӀрул ХӀасан ХӀилми, ЯгӀсуб МухӀаммад чӀвана, гъолдаса хадуб жакъа къоялъ Къуран МухӀаммад чӀвана, гьединго кӀвараб къеркьей гьабуна исламалда данде. Исламалда данде гьабулеб къеркьей загьиралда хӀасил кколареб бихьиндал, капурзабиз ургъана бусурбабизм, исламияб цӀарги тун, вагьабизм, гъолдалъун исламалде гьоркьоб рикьи ккезе букӀине, гьелдалъун гӀадамалги къосинаризе рукӀине. Вагьабизмалъулги къосин гӀадамазе бичӀчӀараб мехалъ, гьанир гьанже байбихьун буго тӀарикъатал рикьизе, муташайихал гӀемер гьаризе, къватӀисан чӀорого изну бикьун, кинаб жигар бахунги ислам бикь-бикьизабизе, исламалда данде рагъ гьабун, ислам Дагъистаналда тӀагӀинабизе. Имам Шамил заманалъ 30 соналъ рагъ гьабуна Кавказ исламалъе бацӀцӀад гьабизейин. Гьелдаса хадуб имамзаби чӀвана, устарзаби чӀвана, жакъа къоялъги гьабулеб буго, нилъеда киназго гӀакълу бугев чиясда пикру гьабуни бихьулареб хӀал гьечӀелъул. Жакъа къоялъ мисалалъе босун Къуран МухӀаммад ХӀажи вукӀа, цевехун чӀарав ХӀасан ХӀилми вукӀа, сундуе гӀоло чӀваравин пикру гьабунани, щивав чиясда бичӀчӀила гьеб букӀин исламалда босулеб ишан. Къуран МухӀаммад ХӀажиясги ХӀасан ХӀилмиясги цониги чиясе зулму гьабун букӀинчӀо, цониги чиясул хъамараб боцӀи букӀинчӀо, цониги чияс гьабураб зарал букӀинчӀо. Щайха гъол чӀварал? Гъол чӀвана исламалъе гӀоло хӀалтӀулел чагӀи рукӀиналъ, ислам цебе бачунел, жидеда хадуб халкъ билълъанхъулел чагӀи рукӀиналъ. Гьединго жакъа къоялъ нилъеда щивасе бихьула, цо носкаби ругони рекламировать гьарулел, гьенибги толохӀо чӀун яс, руччаби, чӀужугӀаданалъул къаркъала букӀуна, щибаб 5 минуталъ рекламировать гьабула, пиво букӀа, цоги гӀаракъи букӀа, гьекъолеб жо букӀа, гьаб кинабниги жо буго бусурбабазул гӀакълаби хӀабургъинаризе, бусурбаби къосинаризе, гьезда гьоркьоб къосин тӀибитӀизабизе гьабулеб жугьутӀазулги, гьезда нахърилълъарал гьезул атбагӀазулги политика. Гьединлъидал нилъеда лъазе ккола, исламалда жанив ватиялдаса талихӀ, кӀудияб талихӀ инсанасе гьечӀо. Щай гъоб абуни, исламалда жанив ватин, БетӀергьанасе иман лъей ккола, Аллагь рикӀкӀин, Аллагь хӀай, жив вижарав, гьечӀелъаса жив вижарав, жиндие гӀакълуги кьурав, канлъиги кьурав, лъайги кьурав, БетӀергьан Аллагь лъай, гьесие мукӀурлъи, гьев ритӀухъави ккола, иман лъей абураб жо. Гьелдаса кӀудияб нигӀматги чиясе гьечӀо. Иманалъулъ унти бугони, унтараб иман чиясул бугони, инсанас абадияб даимаб ахират бичула, даимаб рохел, талихӀ гьесул кодоса уна. Мисалалъе босун, чи унтун вугони, бищун кӀудияб жо гьев хвезе бегьула, гьелдаса кӀудияб къо гьесда тӀаде щоларо. Амма инсанасул иманалъулъ унти бугони, гьесда кодоса даимаб ахират, алжан кодоса ине рес буго. Гьединлъидал нилъее къваригӀараб жо буго щиб? Нилъеца тӀоцебе нилъергоги, хадуб нилъер хъизан-лъималазулги, нилъер росдал жамагӀаталъулги, цоги бусурбабазулги иман цӀикӀкӀинабизе, иманияб, исламияб бичӀчӀи гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀизабизе. КигӀан капурзаби хӀалтӀаниги, гъозул исламалда данде жо кколареблъи, гьаб Аллагьас исламги иманги цебе бачунеблъи гьеб мухӀканаб жо буго. Кинниги нилъеда бусурбабазда тӀадаб буго, БетӀергьанасул диналда жаниб къеркьун, нилъерго лъималаздаги, нилъер гӀагарлъиялдеги, росу жамагӀаталдеги исламги иманги малъизе. Гьединлъидал гьаб росулъ гьаб мадраса рагьин, гьаб буго кӀудияб талихӀ, кӀудияб баракат буго росулъ. Цо мутагӀалим, Аллагьасе гӀоло гӀелму цӀалулев мутагӀалим росу къотӀун анани, гьагъаб росдал хабал агьлуялдаса 40 къоялъ гӀазаб борхулеб буго. ГьагъадигӀанги баракатаб жо буго Аллагьасе гӀоло цӀалулеб гӀелму. Гьединлъидал исламалда жаниб бичӀчӀиялдасан хирияб жоялдалъун Аллагьасе гӀибадат гьабичӀилан хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеца, нилъер лъимал, мисалалъ босун, щивав чиясда ракӀалда ккола, гӀелму тӀалаб гьабизе лъимал ритӀанани, киналного чагӀи диналде руссанани, гьаб дуниял лъицайила бахъун чӀезабилеб, кицайила гъов чи кваналев, кицайила гъосие ризкъи щолеб абун. Исламалда, диналда жаниб гьечӀо, дин кинабниги дуниялги рехун тун, Аллагьасе вуссин абураб бичӀчӀи. Гьеб буго мекъияб бичӀчӀи. Гьеб нилъецаго нилъее ургъараб, нилъее дуниял гьабизе щвеялъе гӀоло ургъараб хӀилла буго, гӀиллаби руго гьел рачунел. Исламалда жаниб аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀибадат гьаби 10 бутӀа бугила, гьелда жаниб ичӀго бутӀа хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби бугила. Ай, исламалъ ризкъи тӀалаб гьаби, дуниял гьаби какуларо, амма гьабизе ккола хӀалалаб къайдаялъ. ГӀодовги вукӀун, кинабниги жоги рехун тун, Аллагьасеги вуссун, цоги жо гьабугеян малъуларо исламалъ. Гьединлъидал дин гьабиялдалъун дуниял инсанасул чӀунтуларо, диналда вуссиналдалъун чиясул ризкъида баракатлъи гуреб, тӀоги цоги мукъсанлъиги гьесие кколаро. Нилъер лайксаби гурелъул, кваназе ккола, ретӀине ккола, амма нилъ бижун буго БетӀергьанасе гӀибадат гьабизе. ГӀибадат букӀине ккола аслияб бакӀалда, тӀоцебесеб бакӀалда гӀибадат букӀине ккола. Дибирасги гьабизе ккола, гӀалимасги гьабизе ккола, цогидасги гьабизе ккола. БетӀергьан Аллагьас дибирасдаги, гӀалимасдаги, цоги чиясдаги цого къайилъ тӀад гьабун буго гьаб ислам. Дибирасул кӀиго бетӀер гьечӀо, ункъо бер гьечӀо, гъосда батӀияб къагӀидаялъ Аллагьас тӀад гьабун гьечӀо. Щивав лагъасда тӀад Аллагьас тӀадкъараб жо бащадаб буго. Жибго нилъеца тӀалаб гьабунгутӀи буго ба. Нилъеца дибирас гьабулеб вагӀза, гъос гьекъелги какулеб бугони, хъахӀбалъиги какулеб бугони, цоги жо какулеб бугони, нилъее гъоб данде кколаро. Нилъее къваригӀун букӀун гъоб кинабниги дуниялалъул лаззат босизе, гьебмехалъ нилъеца дибирзабазе гӀайибалги чӀвала, дуниял гъоз какулеб бугин гъозде рогьралги рала. Дуниял какун букӀунаро. Дуниялалъул хӀарамаб тӀалаб гьаби, Аллагь тун тӀалаб гьабулеб жо, гьеб легьеб какун букӀуна. Гьединлъидал, мисалалъе босун, учитель вукӀине бегьула, врач вукӀине бегьула, директор вукӀине бегьула, бокьарав чи вукӀине бегьула, батӀи-батӀияв, ай щивав чиясда тӀадаб гьечӀо врачлъун вукӀине, учительлъун вукӀине, директорлъун вукӀине. Амма щивав учителасдаги, врачасдаги, директорасдаги, инженерасдаги тӀадаб буго бусурманчилъун вукӀине, диналъул бичӀчӀи букӀине. Диналъул бичӀчӀи букӀиналъ лъиениги зарал кколаро, Аллагьас баракат кьола гъов чиясде. Амма нилъеца дуниялалъе хъулухъ гьабулеб бугони, БетӀергьанас абулеб хӀадисул къудсиялда, дуниялалде хитӀаб гьабун, дуе хъулухъ гьабулев чи щив вугонигийила, дуца гьев дур лагълъун кквейила. Дие хъулухъ гьабулев, ай, БетӀергьанасе хъулухъ гьабулев чи вугони, гьесул лагълъун мун букӀайилан абун. Гьединлъидал, хириял бусурбаби, кӀудияб рахӀматги баракатги буго гьаб росулъ мадраса букӀин. Аллагьас тавфикъ кьеги гьеб бакӀалда лъимер ритӀизе. Доб коммунистазул заманги цебеса ана, нилъее чӀахӀияб гӀелалъе гӀелму цӀализе ресалги рукӀинчӀо, жакъа къоялъ гьагъаб жоялъе кафаралъун букӀине, нужерго лъимал цӀализаре гьал мадрасабазда, гьелъул нужее баракат камизе гьечӀо. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀисин лъимералъ мадрасаялдегун учителасда цебе «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абун бахараб мехалъила, эбел-инсуда тӀаде щвезе рукӀарал гӀемерал балагьал гьагъаб жоялъ нахъе рорхулила гъолъ. Гьединго эбел-инсуда, Къуръан цӀалулел лъимералъул эбел-инсуда Аллагьас алжаналда халгӀат ретӀунеб буго, таж, бетӀералда таж лъолинги буго. Лъималаз гӀелму цӀализе лъимал ритӀиялдалъунги рес буго нилъер чӀахӀияб гӀелалъе борчӀараб гӀибадат лъу бакӀалда кафаралъун гъобги чӀезабун, нилъеего ахират тӀалаб гьабизе. Щивав чиясда, мисалалъ босун, херасдагицин жакъа къоялъ рес буго, гьаб росулъ гӀемерал гӀалимзабиги руго, мутагӀалимзабиги руго, херав чиясда дир заманаги ана, жакъа къоялъ дица гӀелму тӀалаб гьабун щоларин абун чӀечӀого. Аварагас хӀадис бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца гӀелму тӀалаб гьабейила лахӀ киниялдаса бахъараб лахӀдуялда щвезегӀан. Гьединлъидал херав чагӀазе Аварагасул амру буго, хераб мехалъги тӀалаб гьабеян, гьединлъидал нилъеца рачунел гӀиллаби гьел мекъиял жал руго. Жакъа къоялъ алхӀам битӀун цӀализе букӀа, аттахӀият битӀун цӀализе букӀа, как битӀун базе букӀа, херав чияс тӀалаб гьабизе рес буго гьаб росулъ. ГӀелму тӀалаб гьабулего хварав чиясе шагьидасул кири букӀунин аварагасул хӀадисги бугелъул. Гьединго цоги хӀадисалда буго, гӀелму тӀалаб гьабулаго хварав чиясдаги аварагзабаздаги гьоркьоб цохӀо даража букӀунила. Ай, аварагзабазде щвезе цо даража хутӀарав чи вукӀунила гӀелму тӀалаб гьабулаго хварав чи. Гьанже гьаб росулъ ресги бугелъул, санагӀалъи бугелъул, дуниялалъе зарал кколаредухъ, гьал лъимал гӀисинаб къоялъа нахъе школа лъугӀинан, гьагъал мадрасабизе хьвадизаруни, гьагъал чагӀазе бусурбабизе букӀине кколеб бичӀчӀиги щола. ИхӀяалъ лъугӀун, гьаб бакӀалдасан светиял институтазде ине ресги буго гьагъал чагӀазе, щивасул буго. Гьединлъидал школа лъугӀун хадуса мадрасаялде гъол ритӀизе рокьичӀел, исламияб университетазде гъол ритӀизе рокьичӀел чагӀаз, школа лъугӀиналде гьаб бакӀалда исламияб университеталда щолеб лъай щвезабизе яхӀ бахъизе ккела. Бусурманчи исламияб бичӀчӀи гьечӀого тӀубаларо. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего гӀисиназде чӀахӀиязеги, Аллагьас нух ккун ине, гӀелму тӀалаб гьабулаго хвезе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.